এতিয়া এইটো গাঁৱৰ গোটেইখিনি হিন্দু মানুহক হাৰাশাস্তি দি ল'ৰা ছোৱালী লৈ পেলাই আজি পথাৰৰ মাজত আছে। কোনোফালে যাবলৈ উপায় নাই, কোনেও মাটি এক কঠা কিনিব পৰা নাই। গতিকে আমি হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক অনুৰোধ কৰিছোঁ, এইটো গাঁৱৰ মানুহ লাইন পাতি থিয় হ'ব ল'ৰা ছোৱালী লৈ, আপুনি গুলী কৰি মাৰি দিয়ক, আৰু নহ'লে এইকেইটা মানুহক পুনৰ ব্যৱস্থা দিয়ক। হেমন্ত ছাৰ। লোকে আজি প্ৰায় 50 বছৰৰ পৰা এইটো ইৰিগেশ্যনৰ মাটিতে আছোঁ। ইমান দিনলৈকে কোনো অসুবিধা আমালোকৰ হোৱা নাই। আৰু এইটো ইৰিগেশ্যনৰ মাটিতে যিমানখিনি মানুহ আছে আমাৰ এইটো গাঁৱতে, চব দিন হাজিৰা কৰা মানুহ। দিন হাজিৰা কৰিলে সিহঁতে খাব পায়, নহ'লেতো খাবলৈ উপায় নাই। এই দুখীয়া মানুহকেইটাক যে ইমান হাৰাশাস্তি আমাৰ বৰ্তমানৰ চৰকাৰে দি আছে, আমি আমাৰ মাননীয় হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক অনুৰোধ কৰিছোঁ, আমি এই শ্মশানঘাট গাঁৱৰ ৰাইজ চব লাইন পাতি থিয় হ'ম, আপুনি আমালোকক গুলী কৰি মাৰি দিয়ক। আৰু যদি নামাৰে, চব হিন্দু মানুহ, একজনো মুছলিম মানুহ নাই। আগতে কৈছে যে হিন্দু মানুহক কোনো হাৰাশাস্তি নিদিব। এতিয়া এইটো গাঁৱৰ গোটেইখিনি হিন্দু মানুহক হাৰাশাস্তি দি ল'ৰা ছোৱালী লৈ পেলাই আজি পথাৰৰ মাজত আছে। কোনোফালে যাবলৈ উপায় নাই, কোনেও মাটি এক কঠা কিনিব পৰা নাই। গতিকে আমি হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক অনুৰোধ কৰিছোঁ, এইটো গাঁৱৰ মানুহ লাইন পাতি থিয় হ'ব ল'ৰা ছোৱালী লৈ, আপুনি গুলী কৰি মাৰি দিয়ক, আৰু নহ'লে এইকেইটা মানুহক পুনৰ ব্যৱস্থা দিয়ক। আৰু যদি নিদিয়ে, আপুনি আহক, আহি পেলাই গুলী কৰি মাৰক। ক'ৰবাত ঘৰ এখন সাজিব নোৱাৰে, ক'ৰবাত ভাড়া মাটি ল'বলৈ গ'লে তাতেও ঘৰ সাজিব নিদিয়ে। কি, এইবিলাক মানুহ ক'ত যাব, কি কৰিব? এইবিলাক হিন্দু নহয় নেকি? এইবিলাক ভোটাৰ নহয় নেকি? এইবিলাকৰ ভোটাৰতে হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক জয়যুক্ত কৰিছোঁ আমালোকে। আমি বাংলাদেশী নহয়। আমি বাংলাদেশী নহয়। আমাৰ 50 ইংৰাজীৰ ডকুমেণ্টছ আছে। ইয়াৰ ভিতৰত আমালোকক কিমান হাৰাশাস্তি দি আছে। তো গতিকে আমি আমাৰ মাননীয় হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক অনুৰোধ কৰিছোঁ, আপুনি আহি পেলাই এইকেইটা মানুহক মৰাই থৈ যাওক, আৰু নহ'লে পুনৰ ব্যৱস্থা দিয়ক, নহ'লে ডকুমেণ্ট চাওক। ডকুমেণ্ট চাই যদি বাংলাদেশী হয়, বাংলাদেশত পঠাই দিয়ক। এইবিলাক মানুহ বাংলাদেশী নহয়, এইবিলাক অসমৰ বাসিন্দাৰ মানুহ। গতিকে আমি আজি প্ৰায় 5 দিনৰ পৰা এই পথাৰতে আছোঁ। কোনোবাই খাব পাইছে, কোনোবাই খাব পোৱা নাই, কোনোৱে আজিলৈকে আমাৰ খবৰ লোৱা নাই, কোনোৱে এটা সহায়ো কৰা নাই। ইয়াতে মাজতে একবাৰ কোনোবা কোনোবা আহি খালি দেখি পেলাই গ'লগৈ, একো বস্তু দিয়া নাই, কোনোবাই চাউলো 1 কেজি আজিলৈকে দিয়া নাই। তে গতিকে আমালোকৰ এই কষ্টৰ পৰা লাগিলে হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আহি পেলাই আমালোকক গুলী কৰি মৰাই থৈ যাওক, আমালোকে আৰু সহ্য কৰিব, সহ্যৰ বাহিৰা হৈ গৈছে। গতিকে আমি আমাৰ ইয়াৰ পৰা যাবলৈও জেগা নাই, আমাৰ মাটিও এক কঠা নাই, ক'তনো যাম আমি? গতিকে পথাৰতে পৰি আছোঁ। যদি হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ যদি দুখ লাগে আমালোকৰ ওপৰত, আহি পেলাই আমালোকক চাই যাওক, নহ'লে মৰাই থৈ যাওক ইয়াতে। ঘৰ দৰ্জা ভাঙি সকলো চূণ-চান কৰি দি আজি কিছুমান আমাক কৈছিলে যে 150 ফুটৰ ওপৰত নাযায়, কিন্তু 300 ফুটৰ আপ সিহঁতে, 600 ফুট হ'ব, 600 ফুটৰ আপ সিহঁতে গৈ ঘৰ দৰ্জা ভাঙি আজি আমাৰ দুখীয়া মানুহখিনি যাবলৈ জাগা নাই। মইতো চালে মানে মোৰ দুখ লাগে, মইতো বহি আছো এইখিনি ক'ৰবাত, কিন্তু মানুহখিনি চালে মোৰ দুখ লাগি যায়। ৰাতি হ'লে টোপনি নাই মানুহখিনিক চাই। মানুহ কি কৰিম, মোৰোতো সাধ্য নাই যে মানুহখিনিক হেল্প কৰিম বুলি, কিন্তু কি কৰিম, মানুহখিনি পথাৰত ঠাণ্ডাত থাকে, দিনত ভাত এসাঁজ খাব নোপোৱা হৈ অনাই বনাই পাগলৰ দৰে মানুহখিনি ঘূৰি আছে। মানুহখিনিক ময়ো কিবা এটা ভৰসা দিব নোৱাৰো। গতিকে হেমন্ত ছাৰ, আপুনি যদি হিন্দুৰ প্ৰতি আপোনাৰ যদি মৰম আছে আৰু এই শ্মশান ঘাটৰ গাঁৱৰ প্ৰতি আপোনাৰ মৰম আছে, গতিকে আপুনি আমাক কিবা এটা স্থান দিয়ক, নহ'লে আৰু সেই মানুহখিনি উপায় নাই আৰু। লোকরে ইয়ে করিমু, আমি বেমারি বেটি, বুড়া বেটি, আমার ফুল্লা ফান্ন ঘরত নাই। আমি দুইটা নাতি লইয়া পথাত পড়ি আছি, বোৱাৰী এটা লইয়া। আমি ক'ত যামু, ক'ত ঘৰ বানাইমু? এইটো আমাৰ দেখবাৰ একবাৰে সাধ্য ছাড়া বাবা অকল। আমাৰ, আমি শ্বাস উশাহ লইবাৰ আমাৰ সাধ্য নাই। আমি এনেকা পথাৰৰ মাজে আজি লোকে দে যদি তেইটা খাই আৰু না দিলে বৈ থাকে। এনেকা বাবা অকল। Pen tharledet pen labangso abangphu abangphi atum aphan konatlo kedopo. Pini katharle atum aphan jongsi tebok terai adim aklong jongsi Karbi atum akepek, adim aklong jongsi kepek thu do thukok pulo tangte labangke first latum aphan pangnone si Karbi an si ilitum chijong nangkokpo. Lapen abangke labangso Karbi atum aphan abangke lake itum Karbi society pen masi ahutur pusi ilitum jong nangkokpo. Media bitung do-an aphan sitame ning aklong pen kechoro pilo, jasemet pet pini abang ladak Volongkom Ajilong kechengsi kedengpon asai along alanglitum methang asai do-an pen sitame apor ateng pen alanglitum dak birta nangripdun thek apot nelitum la chesong rappet akorte do-an atum pen sitame alanglitum aphan si chorolo. Jasemet pet abangke lalo pamhet pen sitame ilitum akehai Sar Ingti Sangho sitame ningjelo, labangke kengkam kachijor chala. Mane ka-success pemelo, ma kechun pemelo abang kalilang. Apotsi ilitum neli parnisi mulom pen ta matha je ilitum council pen pangdakdetlo pusitame ning cheparong nangji abang kali. Ilitum akam abangsi langneng, hala practical abangsi langneng, action abangsi langneng. Ilitum jongsi asai thekponlonglo pulo tangte la-an abangsi ilitum ning abang chethepon nang. Lasi pamohet pen sitame ilitum chethanponlo je ladak pen tharledet pen labangso abangphu abangphi atum aphan konatlo kedopo lapen konatlo kechakpo pu abangsi pamohet pen laso alam abangsi chethanponlo. Lasi jasemet pet abangke lalo kachesong atum aphan sitame penang an atum abangke kaningje abang joike, social media along ketok abangke joike, ta kachesong ta sungkro. Athe Karbi Anglong non abangke isi angdeng si nangleroklo, isi a-case jongsi labangso abangphu aphan jongsi pidetlo pulo tangte labangso bail ke-olaiji aphan sitame matha nangkok. The crisis peak. Lason thakthaksi kachesong abangphu atum ta kejoike lapu kali. Athe halabangso pen nirling pen pini arni laso angdeng an ireng keso dolo, dak pine XYZ dopiklo labangke chethan un-edet. Sitame laso angdeng nangchepale thurok pensi non Karbi atum ako latum aphansi adim aklong pekthulang pu abangke lake non abangke Karbi hian abangsi ilitum chiyong thu nangkok. Lasi pamohet pen pachini thulo, ako non neli pen sitame pachini thuli thotpo. Ladak pini katharle atum aphan jongsi tebok terai adim aklong jongsi Karbi atum akepek, adim aklong jongsi kepek thu do thukok pulo tangte labangke first latum aphan pangnone si Karbi an si ilitum chijong nangkokpo. Lapen abangke labangso Karbi atum aphan abangke lake itum Karbi society pen masi Karbi ahutur pusi ilitum jong nangkokpo. Athe laso kachesong abangke ilitum akachesong tin a-movement tin kedeng ta Karbi atum ke apran dambomlo. Telangana state kipi ahut ta halabangso apor ahut ta karlitang Rahul Singnar thilo. Laso pen aphi Meghalaya border along akachesong sitame OL Timung thilo. Non PGR VGR amen pen sitame Emunus Phangcho thilo. Pulo tangte non la an angdeng nanglerok pen aphi seta jongsi Karbi atum amek chingpu pelang pulo tangte komatsi adim aklong kepek ma, la chesong rapet akorte atum ke kaiketa netum alert si do. Nanglitum matha nangne, nangtheklongledetji, chininedetji pu abang matha nangne, nelitum nahok sitame, na komatsi adim aklong kepek ma abangke kaike sitame netum cheroktok pensi do. Lasi komatne jongsi adim aklong kepek dokok pulo tangte lake nelitum chesong rapet atum pensi humri dampo, halabangso Karbi aphan abangke lake Karbi lasi ahutu lo pusi nelitum hokpon nangkokpo. Si patumi patumi ding malom ta penang an social media along ketok atum do. Lasi haladak abangke lalo, non 27 abangsi haladak puthot Chief Minister pen talks dothulang. Laso pen aphi si haladak abangke ajat alam seta Chief Minister pensi pangdak ponthupo. Athe jasemet pet abangke nelitum ke isi pressure. Nelitum abangke ko-ansi jakong kedo ma keklem nangji abangke nelitum along officially abangke nelitum kachesong along atum ke avedet tahai. Sitame nelitum abangke pressure pinak apotsi non jongsi keklem nangji angdeng pen jongsi klem ponthuthedet pulo tangte kachesong abangke lake nelitum ingtontelo. Athe son thakthak kedamtang Amlapatty haladak Karbi Anglong Autonomous Council along memorandum kepidam ahut 6 August ahut sitame ireng hu so-etlo, non hejong kachesong ahut sitame ireng hu kesolo, lasi ireng hu keso pensi ilitum kaphere akhei pulo tangte labangke ilitum abangke ledamdedetji. Lasi labangke itum akemang abangke chunpon petik abangke kachesong atum abangke ingtonponpelo lalo. Volongkom Aji Irrigation Department alongle along aron re pen kedo keche atum aphan katharli asai keklempon. Halabangke council atum sami methang alongle pu kachechini pen katharli asai keklempon thek, kedampon thek apot labangke ning kangsam kachoro si pajirlo. Puvoiphit sami halaso katharli asai keklempon along Karbi arat aphan aning pangsamsedet. Katharli asai keklempon along kepalompon lapen kepangjokpon ahem dokok. Tangte halabangke pi apotlo. Niphai 20 arni eviction keklempon arni sami penang an mondol atum sami lam chepangjarlo lapen kopi apotsi hem kepalompon dokoklo pu penang an kachijongpon dolo, kaningjepon dolo, puvoiphit sami halatum sami mondol atum sami klardak alam nangthan ahedet lapen klardak alam nangthan thekthedet. Tangte pi apotlo. Alamthe ta neli pading-o dam ta thekthelo. Niphai 20 arni eviction keklempon arni hem kepangjokpon pi apotsi pangjokpon dokoklo, pi apotsi kepalompon dokoklo pu. Laso Karbi arat atum kamanghu lapen ning kasiksak lapen ning kepung ahut do thekthe thak thekthe krungdun dir dala ahut porphai 4 ra chitim apor malom Langpher constituency EM Madhuram Lekthe vanglo, alangli klardak alam nangthanlo. Je laso hem kepalompon dokok lapen kepangjokpon dokok adim abangke latum non menmen hormu hortar chepangrum tokthelo, cholai tokthelo, lasi nini nithom apor nangpitha pusi halatum juntu kepangjokpon tang an adim aklong ahemphu atum abang, committee atum abang, council atum aphan lo pali pusi nangthanlo. Madhuram Lekthe abang pulo jongsi nini nithom apor kanghong pen jongsi damde pongte lake nesi adaito lo, nesi klemponpo pusi alang lamchak chipilo. Tangte pini arni an ke jo pho ni pho choklo. Tangte pi apotsi eviction asai klemponpedet. Pi apotsi hala kapangjok tang an ahem pi apotsi klempedet. Pi apotsi pabeng hoi pi apotsi pang ingtonkoklo. Komantusi eviction po, pini jo pho ni pho chok-etlo eviction sedet. Karbi arat atum abangke non abangke sentiment lo lapen ning kipung saidelo. Ne nepran dom jui na, ne sungkrung na, ne kasiksak dokok na pu kachimatha abangke avepinlo aning arlo ke. Karbi Anglong jok nangji lapen Karbi Anglong akesung jokvan nangji pu kamatha saidelo. Halaso along abangke council ka authority jakong kedo atum klardak lapen matha pameka nangji, komantusi eviction asai keklemponji ma, komantusi permanent solution kevanji ma, labang prapjin pen klempon serak non pusi jongjung pen Karbi arat atum abangke kachiningri abang padikrimlo. Eviction keklem kepangchengsi Karbi arat atum akadiman pen keklempon cheng asai amo ke lake Volongkom Aji Irrigation Department alongle longlo. Sami halaso keklempon cheng arni pu sami mesen me-et pen klempon pameka kedet, keklempon pameka angthek kalidet. Kepangjokpon dokok, kepalompon dokok, halahei asai amo tame kopi apotlo. Lasi Madhuram Lekthe akehai Langpher constituency EM alanglisi klardak alamthe chepaklanglo lapen klardak alamthe lamchak chipilo. Alangli sami social media platform along sami ningjelo. Je latum committee atum nini nithom apor nangchohang, netum hormu hortar che-olai lang, netum methangsi chedampo pusi alanglitum kaningje pusi alangli klardak alam nangthanlo. Jongsi nini nithom pen jongsi latum damde pulote nemet ne methang pen amatsi thurplutsi eviction asai keklempon thupitpo pusi alang lamchak chipi sami pini arni ni pho ni throk chok-et aphi alangli pi apotsi labangso asai keklempon pangchengponpedet. Karbi arat aphan paluri, Karbi arat alongri longpat aman jori, Karbi longri longpat ajoine ale cho-enri council authority atum sami. Lasi prapjin pen lahai asai amo do-an keklempon kedamponji aphansi kachiningri padikrimlo Karbi arat atum ke. Prapjin pen klempon serak noi. La-anvetlo.